No humwe MCA we wodi yerigoma Mheshimiwa Nyambega Gisesa asabira bamenyi be county Nyamira goso ase chisako ao herio kwegenderia ane monase bono hanyare ko bagotebe serikali county Nyamira niyo yabekire ensemo emilioni emo yokogendera mirobire yo ka ukona se abisi yerigoma heyo gotoka se ensemo yebunge ya Kitutu Masaba ase county yo Mheshimiwa Gisesa ni gobona atebirenge county Nyamira nigo yaegwa esiro na bono nigebegete mirobire yo goche kubwata sia baremi ekonyara ko baba kwegenderia muri Kito Steven Nyariki agotomanya se nchiro bwikira muna enjereyemo yuko basira abamenyi ba Nyamira kebesa nigo mu MCA werigoma Mheshimiwa Nyambega Gisesa esokiriye na gosaba abamenyi weso yasi chisako eri serikali ye county ya Nyamira ibatotereri shilingi milioni emo igoro yaye asiri ta Nyambega Gisesa omu MCA werigoma ward ditkoriya rero nande twatware meeting ya rigoma ward community development sako naba tureti right once naba kampito once ngancho mu MCA werigoma ward nandi ngantu county ya Nyamira twatetia abantu baito on the need yogo sako gose korora na kitora kinde gochimutu papa se meeting ye mukonya wate abantu baito bono ndo wade sako asemo go save ngago go save 1 million shillings ngantu county core project tubwate o come to another 1 million shillings and they are very proud whatever such ward 20 Nyamira County rigoma ward ya qualify among the first 10 abo irechiwe secho kulono chase members babo ona bongo te andu itamanya byasara abari onde bwenspi okorara siende yonse asomoroberio yonge iwase wodi yerigoma iberegati echiwodi 10 chiangere korwari kabesao nigo esegeto yabekirwa sabaremi weso kyasobonke eri kwerikia na konyore siro ya chinsiaga emetanane chindani gati emeroberiende bekirense ya serikali ya county ya Nyamira agrate nebwate emeroberio menge tuwate grant kiagiracha ekitoja kwa abantu chinsiaga kuja kwa bato richingoko emetana artificial links richogo rosi chinsu one chida mungo rostore chipro de nechinge chire njanyoru wake lakini chance rwansa boni ngase wodi chigenderete to babekira abantu bari mchindani chinge ya alongside kunya go promote and mass band my influence to kora in the last financial year korana kiburi mboito weme wa ufugaji wa wanyama na crops woko gendera uchimutu Nyambega Gisesa nigo bayigate birenga nigo county yabekire umuroberio boko gare ichiciro hanena mono ase wodere rigoma nabo igo ase bunge ya Kitutu Masaba eriyo kwene kinga umurimi konyorare echiro ase akuoneria ebimeri byaye ase county ngonya karostore cold storage facilities nebintu binde bira support ndo value chains kerwas mikire bintu na kitoko provided market okentekia tuarosire market gari keroka ikonyakonya bari baito and want to expand the same arimeta mayo junction we are doing a small market so ndio tuanze tobeka se Messi na matoke ne bintu binde for travelers para ndo chi Nairobi bago pikirikuru na kerebe se yachire bayitumye biyabanya go save they continue saving kirokonya kwa invest and kwa kirikonya reproof to save because money is there abantu mbara very beneficiaries na so nchiro ron kwa te batu aromo yo and then encourage yake na because that's a culture. Steven Nyariki Mbonde, Ensoko TV, Rigoma.